Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ini dewasa tahun. Ya, silakan Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hasratan 'alal ibad. Ya hasratan tuh ciloko, tuh ketun. Alal ibadi ing atase para hamba. Haulai utawi kaum wanahi mang sepadane kaum iku miman setengah saking wong kadzabu kang ngorohake sapa kaum ar-rusula ing biro-biro utusan. Fa uhliku mongko den hancurake sapa man. Wa hiya utawi hasrah iku syiddatu ta'alumi bangete loro. Wanita uha utawi nidae hasrah iku majazin majas ai hadza tegese iki au innaka utawa innaka fahduri hadira sapa sira ma ya'tihim ora nekani ing kaum sapa min rasulin suwijine utusan ila kanu kejaba ana sapa kaum bihi kalangan rasul iku yastahziun menyek sapa kaum. Kamu punya tafsir mana deh? Di bawah. Hah? Masukun utawi dawuh iku den giring libayani sababiha karana jelasake sebab hasrah. Listimalihi karana mengkuni dawuh ala istihzaihim ing atase nyeke kaum al-muaddi kang nakaake ila ihlakihim marang hancure kaum al-musabbabi kang den sebabake anu saking ihlak. Apa al-hasrah yaitu hasrah kebetulan. Alam yarau ana tah ora ngaweruhi sapa kaum ay ahlul Makkah tegese ahlu Makkah. Al-qailuna kang ngucap sapa ahlul Makkah linati marang kanjeng Nabi lasta mursalan rupane ucapan lasta mursalan. Lasta ora sapa sira iku mursalan utusan. Wal istifham ta istimam iku litakriri kanggo takrir ay alimu tegese alimu yaitu istifham iku istifham takrir ana toh orang ngerti sapa kaum. Kam ahlakna kam ahlakna kam ing pira to
khobariyatun utawi kam iku khobariyah bimak khobariyah bimakna kasiron kala makna akeh makmulatun kang den amalake lima kanggo perkara kanggo lafat pada ing dalam sakwise kam mu'allaqatun den taklik lima kanggo lafat qabla ing dalam sakwise kam anil amali saking amal wa makna utawi maknane iku inna anna wa makna utawi iku anna ahlakna temen setune ngancurake sapa ingsun pangeran qabla ing dalam sawise kaum kasiron ing akeh-akeh minal quruni saking generasi umat-umat saking umat-umat anahu temen setuhune kaum sing dihancurne muhlikin tegese kaum sing dihancurne ilaihim marang kaum sing gorohake al mukadzibin tegese umat sing isih urip sing gorohake iku layar jiun ora kembali sapa muhlikin kaum sing dihancurake afala yaktabiruna ana toh ora mengambil pelajaran kaum sing isih urip mau kuwi bihim kalawan kaum sing wis mati sing dihancurne karo pangeran wa nahum lan utawi dawuh iku ila akhiri tumeka akhiri dawuh iku badalun dadi badal mimma saking lawat qabla ing sadurunge biri ayatil makna kalawan joko makna alamat kuri kang den tutur wa in utawi in nafiyatun utawi in iku in nafiyah au mukhaffafatun nek in nafiyah wa in kullun nek in kullun ya dadi lam wa in nafiyah dadi nek ora ya mukhafafah ya temen sedune kelakuan ngono iku wa in kullun ora dadi nafiyah wa in kullun ora utawi sakabehane makhluk ay kullu khalaiki tegese sakabehane makhluk mubtada utawi dawuh iku dadi mubtada iku lamma jami'un bitasdid kalawan tasdid lamma bimana illa lamma jami'un bimana illa jadi lamma jami'un kejaba den kumpulake ya maknane illa au bitahfifi utawa kalawan tahfif dadine lama ndak pakai tasdid falam utami lam iku fariqatun lam fariqah lam sing mbedakake wa ma utawi ma iku zaidatun ma zaidah jami'un khobarun utawi lafaz jami' iku dadi khobarun mubtada dadi khobare mubtada lam jami'un itu dadi khobar mubtada ay majmu'una tegese den kumpulake. Jadi lama jami'un iku maknane ilah kejaba den kumpulake. Jami'un maknane majmu'. Ladaina ing dalem sandinge kita ing dana tegese ing dalem sandinge ingsun pangeran. Fil mauqifi ing dalem ora-ora mahsyar. Ba'da ba'sin ing dalem sakwise kebangkitane kaum iku muhdharun den sowanake sapa kaum lil hisabi nganggo hisab muhdharun utawi lafaz muhdhar iku khabar tsanin khabar sing nomor 2 ya hasratan ma'alal ibad ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Ya hasratan alangkah sengsaranya, alangkah sedihnya alal ibadi pada hamba-hamba ma ya'tihim tidak datang kepada mereka yaitu kepada kaum min rasulin suatu utusan
illa kanu bihi, kecuali mereka kaum itu kepada Rasul tersebut yastahziun, mereka ngece, ngenyek. Awalam yarau, apakah mereka tidak melihat kan berapa banyak ahlakna yang kami hancurkan qoblahum, sebelum mereka, minal kuruni, dari generasi umat-umat, annahum, sesungguhnya mereka, yaitu umat-umat yang dihancurkan itu, ilaihim, kepada umat yang masih hidup, yaitu umat yang membohongkan tadi, la yarjiun, mereka umat yang dihancurkan itu tidak kembali. Wa in kullun, dan tidaklah semua makhluk, lamma jami'un, kecuali dikumpulkan, ladaina, di sisi kami, muhdharun, mereka semua disowankan kepadaku. Ini masih ada kemarin cerita mengenai Habib An-Najjar. Jadi cerita ini Kanjeng Nabi iku dakwah, Kanjeng Nabi dakwah marang kaum, marang wong-wong Mekah. Ketika Kanjeng Nabi dakwah kepada orang Mekah, mereka tidak menerima dakwahnya Kanjeng Nabi, sehingga cerita oleh Allah Subhanahu wa taala disuruh memberi contoh permisalan suatu kaum yang menolak dakwah yang sudah kita kaji kemarin, yaitu kaum Antiokhia yang menolak dakwahnya Nabi Isa, utusannya Nabi Isa alaihissalam, dan menolak dakwahnya Habib An-Najjar. Ditolak, akhirnya apa? Akhirnya kaum tersebut karena menolak ajakannya, utusannya Nabi Isa, mereka dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan satu teriakan saja. Ingkanat, ayat sebelumnya, ingkanat illa sayhatan wahidatan, dengan satu teriakan saja mereka hancur. Fa'idahum khamidun, ketika itu langsung mereka mati semua. Nah, ini lanjutannya, ya hasratan alal ibad, alangkah celakanya bagi hamba-hamba, yaitu orang-orang yang datang kepada mereka suatu rusul, suatu utusan, akan tetapi ketika mereka didakwahi tapi mereka malah ngenyek, malah ngece. Ngokongkor ke alah ngenyek, jenggoten juga malah ditinyek. Ono wong ngejak amal agama malah ditinyek. Lah ini pelajaran bagi kita, para rasul dan para nabi pun ketika mereka dakwah itu mereka ditertawakan. Nabi Nuh alaihissalam, beliau ketika dakwah dibilang apa? Dibilang apa? Kemarin Ustaz Ridwan itu ada itu. Dibilang apa? In huwa illa rajulun bihi, ya Quran. Jinnah. Jinnahnya apa? Jinnah kedian. Lu sajian karo-karo itu kan? Ono gak surat itu? Ketika Nabi Nuh alaihissalam beliau dakwah itu ditinyek. In huwa illa rajulun bihi jinnah, kain lo edan ke. Jadi Nabi Nuh ngejak iman marang Gusti Allah malah didinyek jarene Nabi Nuh ki edan. Wa tarabbasu bihatahin, wis enteni be, enteni matine jarene. Didinyek edan, dice wis meh mati kok lak mati dhewe. Jarno bae, ora apa-apa kowe men ngaji men dawang kok lak mati dhewe jarene kaume apa? Kaum Nabi Nuh. Itu para nabi, para rasul, bahkan ulama-ulama juga sering ketika mereka menyanyikan agama mereka dihina, mereka dicaci. Itu sudah kayak gitu,
Bahkan kalau kaum Nabi Nuh itu enggak hanya ngece, tapi apa? Ketika didakwahi itu apa? Inni da'autu qaumi laila wan nahara falam yazidhum du'ai ila firara. Malah melayu. Ditekani Nabi Nuh itu malah melayu. Orang melayu ketika tambahannya apa? Wa inni kullama da'autuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adza fi udunihim, ditutup. Jadi diajak kon beriman malah kupinge ditutupi, men ora krungu ajakane Nabi Nuh. Terus apa lanjutannya, Bah? Bah? Lanjutannya apa? Wastaksau siabahum wa asarru wastakbaru istikbar. Mereka itu menutupkan baju-baju mereka sih, wis kupinge ditutupi terus bajune itu ditutup sekalian. Wa asarru wastakbaru istikbar. Mereka tidak berubah, bahkan mereka apa? Semakin sombong. Itu tantangannya dakwah. Jadi didinya. Tapi kalau orang itu istiqomah terus dakwah, yang hancur itu bukan yang dakwah, tapi yang hancur itu nanti yang menentang, yang menertawakan dakwah. Itu kalau orang sungguh-sungguh dia dakwah istiqomah terus, istiqomah yang ikhlas, istiqomah, nanti yang hancur itu yang menertawakan, yang hancur itu yang ngece. Akhirnya apa yang terjadi sama kaumnya Nabi Nuh apa? Qala rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirin dayyara. Wis ora usah disisoni apa? Yang muka bumi iki ora usah disisoni tempat tinggal. Jamanane iki hancur kabeh, sak dunya ki hancur kabeh. Lho kenapa? Karena ya mau itu sing dakwah iku ikhlas, terus sing didakwahi iku wis ora entuk jatah hidayah. Akhire didongani karo Nabi Nuh, kaum Nabi Nuh iku tenggelam kabeh satu dunia. Itu jadi kalau kita itu dakwah itu rasakan dakwah itu perintah Allah. Ya siapapun yang menghalanginya, maka suatu saat kalau yang dakwah itu ikhlas, terus yang didakwahi enggak punya jatah hidayah, maka dia akan hancur. Itu syaratnya dua. Orang didakwahi kalau mau dihancurkan sama Allah itu syaratnya dua. Yang pertama itu yang dakwah itu ikhlas. Yang kedua sudah tidak ada jatah hidayah. Yang didakwahi itu enggak punya lagi jatah hidayah. Nah, ikhlas itu bagaimana? Ikhlasnya angel. Ikhlas itu amalan hati. Maka suatu hari Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu beliau berkata, kalau orang dia itu beribadah mengharapkan pahala, itu kayak kaum yang berdagang. Ibadahnya kaya wong dagangan. Kalau orang dia ibadah seperti apa? Dia karena takut. Itu kata Sayyidina Ali itu seperti orang apa? Seperti budak. Kalau orang dia itu ibadah karena rasa syukur, rasa berterima kasih kepada Allah, maka kata Sayyidina itu kayak orang yang merdeka. Itu kata Imam As-Sauri, beliau mengatakan kata-kata Sayyidina Ali itu menunjukkan ada tingkatan-tingkatan keikhlasan orang yang beribadah. Maka kita itu sholat, di dalam sholat itu ada doa iftitah. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin.
Sebenarnya iku awake dhewe iki sembayang terus iku nang doa iftitah ku wis ana. Ikhlaske kaya ngopo iku wis ana. Cuman orang ngerti artine ora iso maknani. Lah iku repot. Orang ngerti artine ora iso maknani. Bendina mesti maca inna sholati, sesungguhnya salatku wa nusuki dan ibadahku, pengorbananku, wa mahyaya dan hidupku, wa mati dan matiku lillahi rabbil alamin. Lillahi rabbil alamin iku ikhlas. Lillahi. Kenapa tuh ulama itu? Ulama itu di dalam setiap niat itu pasti menyertakan lillah. Usolli fardhul maghribi itu akhirnya juga lillahi ta'ala. Nawaitu somagodin akhirnya juga lillahi ta'ala. Apalagi wudu juga akhirnya lillahi ta'ala. Semua ibadah sama ulama itu disunahkan untuk memberi lillahi ta'ala. Lah itu maknanya apa? Lillahnya apa? Jadi tahun-tahunan jadi orang Islam tapi orang ngerti maknanya lillah, padahal itu setiap 24 jam itu wis lillah terus, tapi orang paham apa itu lillah. Maka kata Imam Ghazali rahmatullah alaih, beliau mengatakan lillah ikhlas. Lillah itu kan ikhlas. Itu apa tuh? Mengerjakan segala sesuatu itu karena Allah. Maka lillah di sini itu menurut Imam Ghazali, beliau tuh membagi lillah itu menjadi 3 tingkatan. Yang pertama itu lam di situ, itu tuh maknanya itu karena, yaitu lam yang bermakna sebab. Yang kedua itu bermakna untuk ataupun tujuan. Yang ketiga itu bermakna kepunyaan, milik, tamlik, milik. Yang pertama, tingkatan ikhlas yang pertama itu masih karena. Masih karena itu gimana? Kata beliau itu amal kita itu masih dipengaruhi reaksi orang lain. Jadi nek ngaji wonge akeh semangat, ora ana wong loyo. Nek dakwah nek ana gelem sing melu semangat, nek ora ana loyo. Itu amal yang masih terpengaruh oleh orang lain. Sedekah nek ana wong sing liya ngomong matur suwun ditambahi, tapi nek ora dimatur suwune gruntel. Ngaji apa? Ngaji apa? Ngaji nek ora disangoni pokok men sakmene ora gelem ngaji. Ngaji nek ora dipendung ustaze ora gelem ngaji. Ngaji nek ora disiram ustaze ora gelem ngaji. Istighosah nek ora disiram ora gelem tangi. Iku jenenge amalanmu iku isih terpengaruh oleh orang lain. Yaitu memang apa ya, lumayan masih mau amal, tapi ini belum ikhlas betul-betul karena Allah, masih karena makhluk. Boleh diterima enggak? Ya enggak tahu. Amalan diterima sama enggaknya itu kita enggak tahu. Makanya kita dalam segala amal itu latihan ikhlas, latihan dilatih, artinya ditotok. Itu yang pertama tadi itu masih karena. Jadi amal itu masih terpengaruh oleh apa? Reaksi orang lain. Pokoknya nek ora dikon ngaji ora makan. Wayahe mutolaah nek ora dikon ustaz yo nang dhuwur he. Wayahe mlebu kelas nek ora dioprak-oprak yo isih turu. Iku jenenge kowe iku ngamal ngaji tapi isih krana wong liya, durung krana Allah. Iku wis ikhlas urung? Ya wis ikhlas tapi isih tingkatan pertama jarine Imam Ghazali. Kemudian yang kedua kata beliau ikhlas itu untuk itu bagaimana maksudnya? Untuk itu yaitu tujuan. Tujuan itu apa? Yaitu orang yang ibadah itu masih mengharapkan pahala. Masih mengharapkan pahala. Nek aku engko salate kok piye
engko aku berarti ganjaran akeh engko bisa mlebu nang swarga. Nek aku sedekah kok nggih engko bisa mlebu nang swarga. Kok nek aku maca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar berarti engko nang swarga ana digawene wit. Itu amal tapi dia itu masih mengharapkan pahala. Ibadah itu masih diperuntukkan untuk dirinya sendiri. Nek celek direnungi awakmu kuwi wis salat, sewengi wiridan, sewengi, tapi njaluke ke swarga. Men ora dilebokno nang neraka. Nek kowe renungi sebenarnya amalanmu itu masih untuk kepentingan diri sendiri, bukan karena Allah. Ya enggak? Kamu sholat, kowe ngapa sholat? Aku sholatnya men mlebu nang swarga, men ora dilebokno nang neraka. Berarti kowe sholatmu kuwi iku isih menurut egomu. Karena kamu nggak mau dimasukkan neraka, akhirnya kamu memilih sholat supaya menyelamatkan diri kamu dan kamu mau dimasukkan ke surga. Kok amal kok piye kok bakal entuk kok piye, amal kok piye kok entuk kok piye, amal kok piye entuk kok piye. Itu sebenarnya yo iku ikhlas yang kedua. Apakah sudah bagus? Ya lumayan daripada yang pertama tadi. Daripada yang pertama. Yang kedua itu masih rada lumayan. Kemudian kata Imam Ghazali, ikhlas yang ketiga itu ikhlas yang apa? Yang kepunyaan Allah, yang milik Allah. Itu bagaimana? Itu kita ibadah, itu kita itu karena rasa syukur. Kita ibadah karena kita itu punya rasa berhutang budi kepada Allah. Kita ibadah itu karena cinta kepada Allah. Jadi enggak ada apa? Kepentingan untuk apa? Diri sendiri. Enggak ada tujuan untuk selain Allah. Terlepas dari kepentingan pribadi, itu baru ikhlas yang paling tinggi. Ibadah butuh sholat ya sholat. Arep diganjar ora diganjar itu terserah Gusti Allah. Butuh ngaji yo ngaji. Iki saiki wayahe ngaji bismillah ngaji karena perintah Allah. Iki wayahe sholat bismillah sholat karena perintah Allah. Kita itu kalau ibadah kayak gitu itu baru kata Imam Ghazali itu ikhlas yang apa? Yang paling tinggi. Dakwah juga begitu. Dakwah ya bismillah, dakwah karena Allah, enggak karena kepentingan diri kita, enggak karena apa? Pengaruh oleh orang, pengaruh oleh materi. Itu udah baru ikhlas. Nah, amalan itu diterima Allah itu kalau ikhlas. Kalau nggak ikhlas, bagaimana ya kita nggak tahu. Itu ikhlas yang ketiga. Kalau kita renungkan, Allah menciptakan langit, bumi. Allah menciptakan apa? Makanan-makanan, menciptakan ikan di lautan, menciptakan lain-lain sebagainya. Itu kalau kita renungi itu harus kita syukuri. Kita menghirup udara saja itu coba kalau kamu tuh disuruh bayar 1 jam kamu suruh bayar 10.000 sedino 24 jam berarti 240. Nek kowe ambekan kok kon bayar sedino 240.000 kowe priye? Buruhmu be sedino paling ulihe 100.000, buruhmu paling sedino ulihe 50.000, ora cukup kowe utang karo Gusti Allah. Lah kowe dikai gratis karo Gusti Allah iku disyukuri. Gusti Allah ora njaluk apa-apa. Gusti Allah iku ora nuntut apa-apa. Sing penting awake dhewe iku nglakoni perintah Allah lillahi ta'ala. Cukup disyukuri. Ibadah karena seneng marang Allah. Makane iku ning kitab hikam iku i'timad alal amal iku gak apik. Jadi kita beramal bergantung kepada suatu amal itu gak bagus. Karena nanti di surga orang masuk surga itu bukan karena amal. Nah, kalau kita mengandalkan amal itu bagaimana? Maka suatu hari baginda Nabi Muhammad SAW beliau itu sabda karo para sahabat.
Dadi ora ana wong sing mlebu nang swarga iku krana amale. Nah, sahabat takok, "Wala anta ya Rasulullah?" "Wala ana." Aku ya ora. Lah jenengan pripun ya Rasul? Aku ya ora jarene. Jarene Kanjeng Nabi, "Illa ayyataghammatinallahu birahmati." Kecuali apa? Orang masuk surga itu karena liputan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Jadi nek kowe ngamal kok pengen mlebu swarga iku ijek salah. Walaupun itu ada janji di situ. Ada janji apa? Oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada janji nek kowe ngamal kowe piye, kowe bakal piye ngamal piye bakal piye. Tapi itu menurut ulama yang lebih teliti lagi itu masih kurang pas. Kenapa? Karena tidak ada satu orang pun yang memasuki surga itu karena amalnya. Orang bisa masuk ke dalam surga itu karena rahmatnya Allah, karena kasih sayangnya Allah. Nah kalau kita itu masih bersandar dengan suatu amalan pengen masuk surga, ya itu kurang pas. Nah terus bagaimana? Ya kita tingkatkan cinta kita kepada Allah. Kita amal itu lillah, enggak pamrih apa-apa, wis bismillah karena Allah. Iku insyaallah ya Allah bakal senang karo awake dhewe. Itu ikhlas. Lah orang dakwah itu ya ikhlas, yang ikhlas. Kemudian yang kedua tadi itu apa? Orang yang menolak dakwah yang nanti akan dihancurkan itu sudah tidak ada jatah hidayah. Tidak ada jatah hidayah itu bagaimana? Ya seperti kaumnya Nabi Nuh tadi, didakwai Nabi Nuh piro 950 tahun. Masyaallah. Istiqomah Nabi Nuh, ikhlas beliau itu 950 tahun. Inni da'autu qaumi laila wan nahara. Beliau itu dakwah mengkaum iki awan bengi 950 tahun. Saking ikhlas beliau 950 tahun dijal. Awake dhewe njajal pun jauhlah siji be, masya Allah. Kon iso 3 dina we, masya Allah. Abote ora karuan. Kon metu 40 dina tiap taune abote ora karuan. 17 dina kerja, 3 dina leren kok ora gelem. Wong dikon leren turu mangan ning masjid ora gelem, malah milih apa? Ngecet. Malah milih ngasah-ngasah kayu kan wong aneh. Kowe 3 dina leren, nang masjid, mangan turu, taklim, ya kan? Ngopi. Wah, dulu malah milih bisa bisik. Wong kon ayu kok malah milih payah. Nah niku. Ya, orang yang nggak dapat jatah hidayah itu tadi kembali lagi itu ya seperti apa kaumnya Nabi Nuh tadi. Iku sorone jatah hidayah yo dongakne karo Nabi Nuh. Rabbi la tazar 'alal ardi minal kafina dayyara. Hancur kabeh satu. Tapi kalau orang yang masih ada hidayah seperti siapa? Seperti Abu Sufyan. Abu Sufyan ini menentang Nabi ini masya Allah, orang karuan. Seperti siapa? Khalid bin Walid. Ketika perang Badar itu termasuk jadi pimpinan ya Khalid bin Walid. Itu akhirnya apa? Tapi karena beliau itu masih dapat jatah hidayah, ya beliau nggak dihancurkan oleh Allah. Beliau dipilih masuk Islam. Beliau dipilih masuk Islam, akhirnya jadi pimpinan perang di mana-mana, nggak pernah kalah membuka daerah di mana-mana. Nah, pedangi Sayyidina Khalid bin Walid sebentar lagi akan ada di Temboro. Insyaallah. Jadi pedangi beliau ki seono tekan saiki ning ndi setengah bulane nang Temboro ono. Aku arep rono niat. Halo. Bawa motor bareng kok. Masya Allah. Pedang Sayyidina Khalid bin Walid.
Ketoke ngantri kowe. Ketoke engko ngantri. Awalam yarau kam ahlakna qablahum minal quruni anahum ilaihim la yarji'un. Apakah mereka, yaitu orang-orang kafir, apa ora roh, apa ora mikir, apa ora roh, apa ora mikir wong-wong Mekah ki lho, sing kafir-kafir. Sing ngomong karo Nabi, kowe iki kudu nabi. Ngece marang Nabi. Ngece Kanjeng Nabi ketika dakwah di Mekah apa? Beliau dilempar kotoran, sing salat dilempar kotoran. Apa diganggu, dijaili, bahkan puncaknya itu ketika beliau sebelum hijrah, beliau mau dibunuh, dikepung karo wong Mekah. Mulai akhirnya apa sing umetan Sayyidina Ali selimutan, beliau metu omah maca apa? Baca'alna min baina aydihim sadda wa min khalfihim. Ini surat Yasin juga itu. Itu surat gundukun kowe. Jadi kowe nek arep ngilang, nek pengen ngilang maca kowe kaya Kanjeng Nabi. Baca'alna min baina aydihim sadda tekan lampu. Utawa latih berikul absor juga bisa. Aku biye senangane latih berikul absor yang metu pondok. Awalam yaro wong Mekah iku sing senengane ganggu Nabi kok ora mikir. Apa ora weruh ora gelem mikir. Kam ahlakna qablahum minal qurun. Wis berapa banyak ya generasi umat itu sudah dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ilaihim la yarji'un. Mereka enggak kembali lagi, wis dihancur ya wis padha mati. Diazab karo pangeran. Diazab karo pangeran. Iku ora mikir. Apa ora gelem mikir. Ya padha karo Firaun ketika dakwah kepada Nabi Musa ketika dakwah kepada Firaun barang ora gelem mikir. Padha wong Mekah ini ketika didakwah itu apa? Enggak mau mikir. Nah, ini pelajaran bagi kita. Orang-orang kafir itu kalau tentang agama kok belum dihancurkan, itu bukan berarti tidak ada resikonya, tapi belum waktunya. Mereka itu nentang dakwah itu bukannya apa? Langsung dihancurkan bukan. Tapi apa? Kalau mereka menentang itu segala sesuatu itu dibukakan dulu oleh Allah Subhanahu wa taala. Walamma nazuma dzukiru bih fatahna 'alaihim abwaaba kulli syai' hatta idza farihu bima utu akhadnahum bagsah. Jadi orang-orang kafir itu ketika didakwahi kok enggak gubris, itu fatahna alaihim abwaaba kulli syai'. Mereka itu dibukakan segala sesuatu. Jadi bukan hancur dulu bukan, tapi dibukakan segala sesuatu. Mereka itu dalam segala hal itu maju. Teknologinya maju, kedokteran maju. Coba kita lihat orang-orang kafir, Amerika, Cina. Mereka enggak mau beriman sama Allah. Tapi apa langsung mereka dihancurkan? Enggak. Fatahna alaihim abwaaba kulli syai'. Jadi dibukakan dulu kepada mereka segala sesuatu sehingga mereka mengaku negara superpower. Dunia dikuasai oleh mereka sehingga mereka mengaku teknologi paling canggih. Jepang teknologi ini paling canggih ngakune. Amerika cari tentarane orang-orang sing iso ngalahne. Cina jarine perdagangane orang iso sing iso ngalahne. Dibukakan dulu segala sesuatu. Hatta idza farihu bima'utu, maka ketika mereka gembira, seneng, aku hebat. Kabeh wis duwe, bahkan bisa ning bulan jarine. Bisa tekan bulan, bener apa ora kuwi? Bisa tekan bulan. Apa?
negara ngendi-ngendi tak cekel, nek arep ganti presiden tinggal diganti, nek arep didungke tinggal dungke, arep dimunggane, wis hebat. Aku ora ono sing iso nglawan, sombong. Mereka sangat senang dengan apa yang diberikan Allah sehingga mereka tuh sombong. Ketika mereka sombong, akhadnahum baktah, maka aku yaitu Allah akan siksa mereka dengan tiba-tiba tanpa disangka-sangka datang siksa itu. Jadi kita itu nggak usah sibuk sama kekuatan orang kafir. Nanti itu Allah sendiri yang akan menyelesaikan mereka. Kita ini sibuk saja amal agama, sibuk dakwah, nanti mereka itu diselesaikan sama Allah. Cerita dalam Al-Quran itu seperti itu, dan itu sudah terbukti kepada para nabi, para rasul. Wong-wong Antioquia sing awake dhewe ngaji wingi-wingi niku. Iku wong-wong Antioquia ora gelem nerima dakwah utusane Nabi Isa. Akhirnya apa? Dipengoki pisan karo malaikat Jibril langsung mati kabeh. Kaum Nabi Nuh sama, mereka nggak mau ditungani karo Nabi Nuh, hancur kabeh. Wes koyo kuwi. Sapa? Persi, Romawi, didakwahi karo Kanjeng Nabi ora gelem. Ditungani karo Kanjeng Nabi. Hancur kerajaane hancur. Saiki sudah nggak ada. Romawi sudah nggak ada. Tinggal sisa-sisa sedikit. Itu kita itu sibukkan saja amal, sibukkan saja dakwah, nanti orang-orang kafir itu akan diurus oleh Allah Subhanahu wa taala. Enggak usah ngurusi meneh melu-melu apa pilpres, nyalon presiden, nyalon bupati. Nek pandangane kula, nek pandangane jenengan mboten ngertos. Nek pandangane kula nggih, tentunya pandangan kula nggih, pandangan Pak Yai itu nggak usah kamu itu ikut-ikutan kayak gitu. Kamu tuh sibuk amal, sibuk dakwah, nanti Allah bangkitkan sendiri tuh pemimpin-pemimpin yang adil, pemimpin-pemimpin yang benar. Kalau kamu ikut-ikutan kayak gitu, yang tadinya kamu bisa nisab 3 hari nggak bisa, yang tadinya bisa nisab 4 bulan nggak bisa nisab 40 hari nggak bisa, yang tadinya bisa jamaah di masjid jamaah ini kantor, kan jadi repot. Padahal apa janjinya Allah di situ? Allah itu akan menghancurkan mereka kalau kita itu istiqomah, ikhlas amal agama, ikhlas dakwah. Nanti akan diurusi sendiri mereka sama Allah, nggak usah kita repot-repot terus dengan apa mau menyaingi mereka dengan caranya mereka, yo salah. Nek mau menyaingi mereka itu dengan caranya Allah bagaimana ya? Senang Al-Quran gue jadi cerita nih karo Allah nang jero Al-Quran. Carane ngadepi Fir'aun, yo sing dolim ora karuan, sing ngosi ngaku Tuhan, itu carane piye Nabi Musa? Apa Nabi Musa melu politik? Ora. Apa Nabi Musa nyalon lurah? Ora. Nabi Musa apa Nabi Musa nyalon presiden? Ora. Nabi Musa apa? Ngamal. Nabi Musa istiqomah dakwah, istiqomah amal, akhirnya gebuk apa? Tongkatnya Musa. Lautnya terbelah, Fir'aun mlebu hancur. Kalau seandainya ini bicara seandainya, kalau seandainya dengan kekuasaan kita itu bisa menyebarkan agama, tentu Kanjeng Nabi itu diutus jadi nabi langsung jadi presiden. Tapi ternyata enggak, Kanjeng Nabi diutus ketika umur 40 tahun menjadi nabi, menjadi rasul, itu beliau jadi apa? Bukan jadi presiden, malah yang tadinya julukannya Al-Amin itu menjadi apa? Jadi majnun, malah diarani wong edan. Beliau ketika beliau jadi presiden itu ketika kapan? Ketika beliau itu istiqomah dakwah, istiqomah amal agama, beliau hijrah ke Madinah, baru beliau jadi presiden. Jadi ceritanya ini amal agama sing tenanan, dakwah sing tenanan, baru kok bakal ana pemimpin sing bener. Tapi nek kok melu-melu, malah melu-melu kono, melu carane kono, ora melu carane Quran, yo akhirnya apa?
awake dhewe malah sing ngerusak. Antaran bisa ngaji istiqomah krana sibuk disibukne karo kursi DPR malah ora iso ngaji. Niku nek pandangane kula, nek pandangane jenengan nggih mboten ngertos. Santri-santri jangan gitu, santri-santri juga gitu. Kamu nggak usah repot-repot ikut-ikutan pilpres, pilkada apa. Padahal nek orang nyalon kok wong kafir mau saya nyalon, dipimpin karo wong kafir. Sebenarnya ini bukan masalah dipimpin sama wong kafir. Sebenarnya kembali ke tadi cerita-ceritanya para nabi tadi. Kenapa? Karena umat Islam itu nggak amal agama secara sungguh-sungguh, nggak dakwah secara sungguh-sungguh, sehingga jenenge tikus itu ya dipimpin tikus. Orang ono tikus dipimpin karo kucing. Kucing yo pimpinane kucing, wedhus yo pimpinane wedhus, macan yo pimpinane macan. Makane niku teng kitab taklim menjelang amal iku kan wonten. Ono wong saleh. Wong saleh iku siji loro, wong saleh siji. Saleh ora karuan, tapi ora gelem amal makruf nahi mungkar. Kampunge diadab yo diadab ulama bareng melu diadab. Karena apa ora gelem ngilekne tangga-tanggane mau ora gelem ngilikne kaume marang agama dicarno. Sing penting aku lah kuwi, sing penting aku niku sing repot. Nah itu tadi di dalam perjuangan, dalam dakwah. Lah ilmu juga begitu. Ilmu juga begitu. Kalau kamu itu ngaji sudah dapat hakikatnya ilmu, itu kamu tuh akan mulia. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Dadi wong ngaji nek tenanan kowe iki bakal duwe derajat di dunia sebelum di akhirat. Kamu lihat ada kiai hina? Enggak ada. Adanya tuh kiai itu dihinakan, dicewong no. Biasanya sebagian ono, tapi nek kiai hina itu enggak ada. Ustaz kok hina tuh nggak ada. Jenenge ustaz kiai ayo biasanya sithik-sithik ke mesti mulya, ora mungkin hina. Iku nang donya durung nang akhirat. Wong-wong duwe ilmu ku derajate bakal diangkat karo Gusti Allah. Makanya kowe iki berusaha untuk mendapatkan hakikat ilmu. Toh kalau kamu dapat ilmu, kamu punya ilmu itu yang untung kamu sendiri. Yang untung bukan ustadznya yang untung, bukan pengurus yang untung, bukan siapa-siapa yang untung, tapi yang untung itu kamu sendiri. Lah gimana caranya supaya dapat hakikat ilmu? Itu kata Pak Yai itu ada tandanya. Orang dapat hakikat ilmu itu ada tandanya. Tanda yang pertama, orang yang sudah dapat hakikat ilmu itu takut sama Allah Subhanahu wa taala. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Jadi sing dijenengi ulama. Ulama jamae alim, sing dijenengi wong-wong alim iku wong sing wedi karo Gusti Allah. Iku jenenge ulama. Jadi tandane wong kuwi entuk hakikat ilmu sing pertama iku wedi karo Gusti Allah. Maka kamu koreksi, kamu itu udah takut belum sama Allah. Jangan cuma takutnya itu sama ustaz. Ketika kamu nggak ngaji dikitik, ketika nggak ngaji di atas digurah-gurah wedi padha mlayu. Wedimu karo ustaz, ora wedi karo Gusti Allah. Ngaji tidur. Moga-moga dadi wong bejo lele. Yang kedua itu apa? Tandanya kamu itu dapat hakikat ilmu. Yang kedua itu kamu itu tidak tergiur dengan dunia. Tengah-tengah ngaji pengen kerja, alhamdulillah min dalik. Tengah-tengah ngaji apa? Pengen gawe. Karitwan lho sing ngomong.
Tandanya orang itu dia dapat hakikat ilmu itu, dia itu tidak tergiur dengan dunia, tidak tergiur dengan kemajuan dunia, gak ingin jadi orang hebat di dunia. Pinginnya itu jadi orang hebat di akhirat. Maka ketika orang-orang awam, orang-orang yang nggak punya ilmu melihat Qarun, kamu tahu Qarun? Siapa Qarun? Qarun ngerti Qarun ora? Qarun itu apa? Qarun itu wong sing duwe duit akeh ora karuan kuwi. Zamane sapa iki? Zamane Nabi Musa, Firaun. Iku hartane Qarun, hartane Qarun, kuwi kunci gudange digawa unta puluhan unta. Kunci gudang hartane Qarun digawa puluhan unta. Kuncine kudu hartane, kunci gudange. Lah itu ketika orang-orang nggak punya ilmu melihat kehebatan Qarun, hartanya banyak, itu mereka bilang apa? Innahu ladu hadil azim. Oh, hebatnya orang karuan Qarun iki. Qarun hebatnya orang karuan, jarene wong sing ora duwe ilmu. Tapi apa kata orang yang punya ilmu? Kata yang punya ilmu apa? Wailakum, celaka kalian. Ya, orang-orang yang punya ilmu itu bilang sama orang yang punya ilmu, wailakum, celaka kalian. Sawabullahi khair, pahalanya Allah itu lebih baik daripada kehebatan Qarun, hartane Qarun sing sakmono akeh. Makanya setan itu pinter. Setan itu pinter. Wong ngaji iki salah sijine godaane itu dunia. Makanya Pak Yai iki kenapa ora seneng karo ijazah? Pak Yai ujar ora seneng epol karo ijazah. Bahkan saya pernah mendengar itu ijazah beliau S1 Pak S2 itu dibakar sama beliau, itu dibakar. Jadi beliau itu kan alumni Al-Azhar Mesir juga ada. Itu namanya alumni Azhar itu apa? LC ya. Iku ijazah ini dibakar karo Pak Yai. Pak Yai paling orang seneng jenenge karo ijazah. Kenapa ya? Karena kuwi pandangane Pak Yai iki wong-wong zamane Nabi Musa itu. Weruh Qarun kuwi apa? Weruh Qarune apa? Weruh Qarune takjub. Weruh hartane Qarune takjub. Akhirnya wong-wong alim ngomong-ngomong wa ilakum sawabullahi khair. Ganjaran Allah itu yang apik daripada itu. Maka santri itu yo kadang tengah-tengah ngaji yo ono iming-iming dunia, itu mesti ono ujiane, pengen berjorono. Kadang ono tawaran yang menggiurkan seolah-olah menguntungkan dunia dia, tapi apa? Merugikan akhiratnya itu pasti ada. Mungkin kamu masih kecil sekarang belum terasa. Tapi kalau kamu sudah lama ngaji 5 tahun, 6 tahun, 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun, nanti pasti ada ujian-ujian seperti itu, pasti ada. Wong ngaji ku ujiannya akeh. Wong ngaji ora mung ujian apa? Semester ke ora. Wong ngaji ku ujiannya akeh, ujian teman, ujian ustad, ujian ustadzah, ujian duit, ujian apa nih? Gus. Ujian kawin, ujian loro, macam-macam itu ujian semua. Jadi kamu tuh nggak bakal dapat ilmu kalau belum pernah merasakan pahitnya mencari ilmu. Golek ilmu ke pahit itu ora karuan. Kadang beriang digebuk ustad kon ngaji. Kadang ora cocok karo koncone, kadang ora cocok karo ustadzai, kadang ora cocok karo ustate, kadang diseneni terus. Wis macam-macam ujian, tapi nek kowe sabar, yarfa'illahu alladziina aamanu minkum walladzina utul ilma darajat. Kok nek kowe sabar, kowe bakal duwe derajat ing kersane Allah. Derajat apa? Derajat ya derajat. Ngerti derajat ora? Dari Sayyidina Ibnu Abbas, baina darajatain, di antara dua derajat itu 70 tahun perjalanan antara langit dan bumi. Itu tafsirannya Sayyidina Ibnu Abbas dalam ayat itu. Itu derajatnya kowe dhuwure ora karuan. Dhuwure ora karuan nek kowe duwe ilmu.
ilmu, tapi nek kowe ora duwe ilmu ya kowe paling dadi kuli bangunan. Temenan. Lah nek kuli bangunan duwe ilmu kuwi apik, tapi nek kuli bangunan ora duwe ilmu lah kuwi ya kurang anu. Kemudian yang ketiga, tandanya kamu itu dapat hakikat ilmu kalau kamu itu apa? Kalau kamu itu mengamalkan ilmumu. Kalau kamu mengamalkan ilmumu berarti kamu itu ilmunya manfaat. Salah satu ilmu manfaat itu apa? Ilmunya itu diamalkan. Salah satu ilmunya diamalkannya apa? Ketika kamu belajar ala-ala ke ilmu rah, kitab ala-ala ilmu, talim ilmu. Itu kan ada pelajaran adab kepada ustaz, adab kepada orang tua. Ngaji nggak boleh tidur, ngaji nggak boleh ngantuk. Adab kepada kitab, adab kepada masjid, itu kan dibahas semua di kitab-kitab itu. Lah kalau tandanya ilmu kamu manfaat itu kamu diamalkan. Lah kalau enggak kamu amalkan yo moga-moga baik manfaat. Diamalkan. Kalau kamu mengamalkan ilmu juga nanti Allah akan berikan ilmu yang tidak kamu ketahui. Man amila bima alima allamallahu ma lam ya'lam. Nek kowe ngamalne sujune ilmu sing wis kowe ngerti, kowe bakal dikai ilmu laduni karo Gusti Allah. Ilmu laduni apa? Kamu itu akan dapat ilmu, dapat pemahaman-pemahaman, ilham-ilham yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala yang tidak pernah kamu bayangkan sebelumnya. Itu salah satunya dapat ilmu, kamu ilmunya itu kamu amalkan. Kamu itu jangan jadi santri dablek. Kamu tahu santri dablek? Fatola alaihimul amadu faqasat qulubuhum. Bani Israil. Fatola alaihimul amadu. Jadi suwe ngajine faqasat qulubuhum, atine tambah atos. Kuwi jenenge santri dablek. Aku ngaji apa? Nembe. Gak tahu Ustaz. Iku jenenge santri dablek. Aku nembe ngomong apa? Gak tahu Ustaz. Iki jenenge santri dablek. Suwe ngajine atine tambah atos. Fatola alaihimul amadu. Amadu ke masa yang lama. Fakosat qulubuhum, tambah suwe ngaji tambah atos, tambah suwe ngaji tambah angel diatur, tambah suwe ngaji tambah orang duwe adab karo ustate. Iku jenenge santri dablek. Tambah suwe ngaji tambah suwe turu, tambah suwe ngaji tahajud tambah suwe turu, ngadeg karo turu, sujud karo turu. Istiqosah turu, irzian turu, sampai ustaz iki bingung. Jane iki bocah turu terus perasaan ya wis turu jam 10 tekan jam 3:30 turu. Iku melek turu nek. Engko ning kelas turu nek turu uripe entek nggo turu tok. Turu ya ora melek, wis digawe ya ora melek, ora krungu kuping-kuping apa sih. Nyatane cah cilik yo dimaklum. Nek misbah sing gawe ya tak sembyok. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawasalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kullil mujahidin lillah bi alil badri ya Allah. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, asyhadu an la ilaha illallah. Assalamualaikum.